Titus bab 3. Paènga' jema'adda bâ'na sopajâ atoro' ka pin-pamimpinna bân pangobâsana naghârâ, sarta toro' oca' bân asadhiyâ ajhâlânnaghi lalakon bhâghus apa'a bhâi. Bâlâi soro jhâ' mètenna'an orèng, soro jhâ' atokaran bi' sapa'a bhâi, sabhâligghâ sopajâ labâ ka orèng. Sabâb sabbhânna sèngko' bân bâ'na kabbhi rèya budhu kèya, padâ nyalèyot bân ta' atoro' oca'. Sèngko' bân bâ'na kabbhi padâ èkobâsaè acem-macem napso bân pangaterro, possa' bân nèyat sè hat-jahat bân èrè atèna, sarta salèng bâji'. Tapè Allah Panyalameddhâ sèngko' bân bâ'na noduwâghi katarèsna'an bân kasajâna pangghâliyânna ka sèngko' bân bâ'na. Sèngko' bân bâ'na èpasalamet, bânnè polana la ajhâlânnaghi lalakon sè beccè', tapè polana Salèrana dhibi' nèser ka sèngko' bân bâ'na. Sèngko' bân bâ'na èpasalamet kalabân parantara'anna Errohna Allah, sè aparèng kalahèran sè anyar bân odi' sè anyar kalabân maccoè sèngko' bân bâ'na. Allah aparèng Errohna ka sèngko' bân bâ'na kalabân parantara'anna Isa Almasih, Panyalameddhâ sèngko' bân bâ'na, sopajâ lantaran rahmaddhâ Isa, sèngko' bân bâ'na dhâddhi bhâghus polè hubunganna bân Allah. Sarta'anna sèngko' bân bâ'na ollè odi' sè saongghuna tor langgheng sè la pajhât èrep-arep. Ca'-oca' jârèya bhendher ongghu. Paènga' pagu-ongghur ra-parkara rèya sopajâ rèng-orèng sè parcajâ ka Allah jârèya aèhtèyar gu-ongghu ngalakonè lalakon sè beccè' bân aghuna ka sakabbhiyânna orèng. Jhâ' ro'-noro' aghughâk sè tadâ' ghunana, jhâuwi carètana sal-usul, jhâ' atokaran, bân jhâ' akèkèdhân polana urusan aghâma. Jârèya kabbhi tadâ' ghunana bân ta' madhâteng kaontongan. Orèng sè dhâddhi lantaranna jema'at aca-pecca, paènga' sakalèyan otabâ du kalè. Saellana jârèya la jhâ' apolongan bân orèng jârèya polè. Bâ'na tao jhâ' orèng sè kantha jârèya bejjhât, bân sa-dusana dhâddhi buktè jhâ' abâ'na sala. Mon sèngko' la ngotos Artemas bân Tikhikus ka bâ'na, dhuli aèhtèyar sopajâ bâ'na sè dhuliyâ bisa entar ka sèngko' è Nikopolis, sabâb sèngko' anèyat ennengnga è dhissa' saabiddhâ mosèm cellep. Èhtèyarraghi pagu-ongghu kaangghuy nolong Zenas, ahli hokom rowa, bân Apolos, mè' ollè sè kadhuwâ jârèya bisa mangkat bân ta' kakorangan pa-apa. Rèng-orèngnga sèngko' bân bâ'na kodhu ajhâr ngalakonè ra-parkara sè bhâghus, sopajâ bisa notobhi kabhutowan sè cè' parlona. Jhâ' sampè' rèng-orèng jârèya odi' ta' aghuna. Tan-tarètan sè apolong bân sèngko' è dinna' padâ akèrèm salam ka bâ'na. Panapa'aghi kèya salam sèngko' bân ca-kanca è dinna' ka ca-kanca sè saiman. Moghâ-moghâ Allah aparènga berkaddhâ ka bâ'na kabbhi.